Zay vidéo ni dadilay ty. Dadilay raha valomanigna ty. Dadilay ty moa tsisy jery. Anao zay nitonda teo. Ino raha nataonao teo? Anao koa fa teo dadilay ty. Nitonda teo anao. Sisy raha vitanao fa napigadragadra olo anao. Nitifitifotsy zay côté tagny raha nataonao. Rongana anao. Jo anao. Tsy endrika propagande. Anao fa nilomay toli aragny. Raha valomanigna tsy manjary ty. Tsy endrika propagande zo. Anao nilomay mandeha mamory olo. Anao mandeha mitoraka bolo petankinao amin'olo. Zay tsy mila anao. Anao fa teo. Dadilay raha valomanigna ty. Anao fa teo. Anao ty tsisy jery marigna anao bory zany be tsy manjary ty. Anao mipetraha placenao. Fa tsisy olo mila anao io. Olo adaly amy tebiribenao aby io fa azonao io. Fa anao fa teo. Na agnegna mpanambola nataonao teo. Na apigadragadra olo. Boka taminao na venitifitifotsy jiaby da boka tabata taminay tary. Anao. So tsy azonao ono. Anao raha valomanigna. Zio anao mamory olo. Anao tsisy jery marigna anao io. Tsy mety voky anao. Fa namianay anao taloha. Nitonda 5 ans. Tsisy fivoarana nataonao tary. Anao magnegna mpanambola jiaby. Niagninao. Efa anao ndraiky manambola anao tsy agnin'olo. Fa tsy leonao nampandroso tary. Ambila olo hafa gnano. Zay mitodika anao Colonel Mikaely. Iro magnano dalidalagnandro io. Sambora ro io. Bako afaka ngengengdo anao mitondra zo. Raha tsy endriky nino raha koty mandeha. Iro fa mandeha mankorontana. Raha ambarako anao Colonel Mikaely. Aza misarombaka anareo Colonel Mikaely. Andegnano fifidianana io. Regle tsy endriky raha jiaby Colonel Mikaely. Vita anao vo magnano fifidianana. Aza misarombaka magnano fifidianana io anao Colonel Mikaely. Aza sarombaga zo. Fa iro sarombaka gnano zo fa mila hangalitra. Anao na avio ataova raha tianay Colonel. Aza tsendriky atao fifidianana io. Regle tsendriky problème mbala katomafo na vianao io. Mbala tsendriky regle problème jiaby aby io apaitia zay raha tsy mety. Hitako anao nandeha Russie. Ko Russie hitanao matonda atsika aloha. Iro vazaby ty koa mikaiky anao. Antaona tanignesa raha volagnindreo. Fa iro fa teo vazaby io fa ela. Ro sisa raha ataondreo fa namoriry atsika fo. Alo koa atsika tandegna raha ataon'ny Russie ty. Pare alo Russie. Zay ny mampatsara atsika. Ataova Colonel. Fa anao za mandeha mizaha olo fa tsy manjary aby io. Zay nambarako anao Colonel. Aza tsendriky misarombaka anao amy fifidianana. Regle tsendriky problème io. Regle malakilaky problème délestage in Madagascar. Regle problème rano. Regle problème n'olo niasa. Ajutso d'ordonnement. Regle raha jiaby io anao navyo fa mavoagna ty. Regle raha jiaby. Io madio raha jiaby io. Amboara lalagna tsy vita. Azagnavagna abitoviza Madagascar io. Fa izy io koa nataonao tsara. Malgasy. Tanao malgasy ro mahay olo makatia ro. Fa anao za mataotro fa dadila raha valomanigna igny tsy adversaire.
Mimoagna anao colonel, ataova raha jiaby amin'ny plasiny, anao mitandatsika io, anao lany. Azonao régler problème jiaby io, va problème da hitanao raha jiaby na fodindreo jiaby fa isoragna anao fa nagnabegna ziny. Fa réglenao aéroport ayana antalatsy na fodindreo jiaby fa réglenao jiaby. Régler problème raha jiaby io. Régler nos problèmes, régler problème la vanille, t'as normal naze. Régler problème pour dégorer secret. Fama ravravo, changer, iro mis retraite, chanage retraite, jabi payer voilà le jab colonel. Fam pas de place si mora moringa. Régler la jabiu. Ameza sa va waka. Angamboara ulnyasa va waka. Anao mitandatsika baka io zay mangataka raha jiaby ataony angatany ataonao mitandatsanao magnaraka fa zay mifidy anao zay miposanao colonel Mikaely fa raha angatany aminao colonel Mikaely iro fa tsy nanjary aby teo aby io mba aza pidipidilinao io iro io izy io raha mampameloko zay iro fa tsy nanjary aby io iro mpangalitra aby io mba mpangala sisneky iro mba mangala olo vaovao iaraka gnentagna tanignesa volagnan'olo jiaby io zay mbola iny tanignesa fa zay tsisy vola fa zay managna hevitry régler problème ny Madagasikara io zao vo réglenao amboara lalagna amboara orniasa régler problème poro olo mandefa enta tsy normal amin'ny poro io tsy normal entagna lafo loatra magnaboaka tomobile tsy leon'olo tomobile azo bojo boka andafy aty agnaboagna izy ary anao mbaza magnapetsaka olo eky olo fa teo aza ambelanao io mba régler tananatsika karaha ataonao zao mandeha Russe anao mandeha France anao mandeha Dubai mba raha hitanao amin'ny tananan'olo aby io mba ataova amin'ny tanananao ry fa anao mitondra zo régler fa koa tsara ataonao ry ravoravo zay tsy mila anao miala io fa zay tsy mila dadilahy ravalomanagna io iro mirabirabe jiaby samboara gadragny ro io iro mitabataba fotondragnanao io iro fa tsisy raha ataondro tsy solution ataondro magnodiny jeriny vahoaka fo raha ataondro sambora ro io iro koa vo sambotra agny ro magnaraka haindreo fo raha kotony ataondro iro fa teo tsisy raha nataondro zava zo anao mitondro mankorontaka ro alandro anao côté mitondro zay miposy anao colonel Mikaely zay miposy anao jusqu'à farany ke zay vidéo colonel Mikaely posenenao jusqu'à farany fa iro pangalitra jiaby mipetapetaka aminao aby io io zala dosoa fa morery anao ro io raha ataonao ndeha tsara ro batinao anao aza mety raha ataonao ro batin'olo ke zay colonel Mikaely afosamenenao zegny rahalahy mahereza anao fa tsy moramora mitondra olo zegny na mitondra olo anaty tokantrano fo hitanao maheritsiky hitondra vahoaka jamais ro satisfait régler problème aby io mba tsangana mare non mba ataova karaha ataona amin'ny tanana jiaby mba ampiasa tsara laloa io zay bako mahita tiako misy antidecyclone nataondreo Taninarivo antidecyclone io aza atao Taninarivo fa ataova côtier iry Dego iry Tamatavy Antala agny tany maresaka cyclone ataova agny antidecyclone io fa tsisy atadiavagna io Taninarivo ary ary fa sagny antidecyclone io mikovra agny amin'ny tany marezo agny anao zala io zo zala anao zala baba io régler problème aby io ngiaty ke zegny raha manery zay colonel Mikaely zay miposy anao jusqu'à farany zay tsy volo miposy anao koa olo araiky aroe makaratsy anao aza segna dikany fa zay jiaby miposy anao
vahoaka miposy anao zay ireo jiaby miposy anao ireo jiaby makaly anao aby io olona andra Joel abirongana aby io tsy manjary aby io tapaka sotro io malahelo ro olona andra Joel fo makaratsy anao fa zay miposy anao ziska farany itiava zay he fa anao tianay zegny izy avako fa raha volagninay mba ataova regny régler problème poro aby io ndrindrandrindra dego lafo loatra dodonnement lafo loatra adosoa ro corrompi aby tsy manjary aby fa voko mpangalatra rangoela jiaby io magnano mena vadiko joba aby io mpamono vahoaka madinika aby io ireo maventy fo misy fo adosoa problème do jiaby régler ampitoviza balance miragna olo jiaby régler olo mivalotro ty magnano prinany samba prinany ampitoviza priny raha jiaby atsika koa mitady fivoara mentalité tsika mba kote changer tsika jery tsy manjary tsika io araiky rimandafo tomate dimanjato araiky rimandafo tomate dimanjato atao 5000 karaha koa anao tsika ataotsika tafaboaka mahita maleny latsika cyclone latsika maleny latsika fa manonga priny vary manonga priny raha jiaby non tsy karaha zegny mitsangana na ro fanjakana amin'ny responsable raha jiaby io fa za manody marigniny foana ro ke raha zegny colonel Mikaely miposy anao zay jusqu'en farany fa régler problème raha jiaby fa aza saigna aloha ro mitototota tsy manjary aby io mitady place aby tsy mahazo aby io zay miposy anao zisaka en farany zay miaraka aminao fa izy koa misy raha tsy mety zay mivolagna colonel Mikaely za mahita ro ingaby miposiposy tsy haiko azovy la olo 40 ino ma place nga 40 man ino mba tiako hay place nga io tsy haiko akubarali tsy haiko azovy nga ty prendo nga ino mo asa nga io mo amin'ny gouvernement io mba tsara edy mazava fa za tsy mahay nga io za mahita olo jiaby miposiposy izy kadotony olo jiaby mivolagna karare jo ro miposy 40 ino ma raha mandalo ao moa mba zavenareo aminakakony ka ianareo za mba raha kony asany 40 place ny 40 ny gouvernement io fa tsara tena mba mahay fa tsy volavolagna fatany ino asany nga io avian'izy amin'ny gouvernement io ke za tsy mahay za tsy tiako makaratsy olo bakaraha koa tsy haiko za mba tiako mazava aminakay ahezako asany nga 40 io za mahita olo be miposy nga ty tsy haiko aby agnarana nga io za mahita olo nga miposiposy zo za mba tiako mazava ino ma place nga ty amin'ny gouvernement ty azovy ny fidinagna ambela izy io ino ndraikitry nany ambela ny fanjakana aminany fa zay nahay colonel Mikaely fo nifidiny ny posy tary jo hitanay fa tsy haiko mazava kony ino asany nga karany poselo io manambola karakory izy mila tsara mazava ino asa fagnampiany Maria Madagasikara ao mizany terenany va izy mba mizany tereny vahoaka va karakory tsara mazava amin'ny tena za mba tiako mahay azafady zay nanavako video hitako karaha za tsy nazo fagnazavagna za tsy tiako makarakaratsy olo pour rien fa za tiako magnazavagna za mahay fa za mahita ro jiaby miposy nga ty karaha tony zoky manogno agnaranao tsy firegnana ralahy zo akimo hitako miposy nga ty za tsy mahay ino fa za tiako mba zavianareo aminakakony azafady karakory regny avianareo nga ty mankarakony ino asanany ino fagnampiagna ataony amintsika ao ino zay mba raha ataony amintsika ao zay azafady koa mba zavianareo aminakakony anareo mahay karaha zegny nizavako fatinao zay miposy anao colonel Mikaely jusqu'à en farany mahereza ralahy